In sa puntada 'e oe os apo a fare intèndere un'intervista chi apo fatu unu pagu 'e tempus fait a Virgilio Mereu de Lanusè, chi nos at a allegare de su traballu chi faiat de cando faiat s'aradore e aràt cun su cuaddu. Duncas, bon'ascurtu de s'intervista a Virgilio Mereu. Tando issu cando at cumenciau a impreare su cuaddu po arari? Cando ndi so 'enniu in Germania. E cantu teniat? Allora, cantu tenia tando? Allora, in su setantaseti. Issu est de su corantacuatru. De su corantacincu. Ah, corantacincu. Corantacincu a su setantaseti, a su setanta, poni chi siat su setantacincu, eh E funt trint'annus, sicchè trintatres annus. Trintatres annus. E so imbucau, candu ant fatu su liceu, in Olanda. Cun cali ditta? Cun Mereu. Cun Mereu, ditta Mereu. Mereu e Loi dd'iant pigau su liceu, no? Però, finiu su traballu e s'iant licentziau. E poi fui imbucau cun cun Loi candu iat fatu cuddas domus nella a pitzu 'e is paras. Io cussu puru, dus annus e poi foras. Poi apu nau, ma ite ca aici non cuadrat. Insoma, candu ti serbit ti tenit, candu est foras. E a sa fini apu nau, tocat a imbentai calincuna cosa. E m'ia postu custu in conca po su cuaddu. Ma e comente mai, ma ddus teniais is cuaddus? Mai, No! Mai tentu, mai tentu. Non scidia mancu de ube cumenciai, però Imoi sigumenti ca ia, non sciu chi ddu connoscis a Cugusa. Su veterinariu, una, est coiau cun una neta mia. E ia nau, poita non si pigat unu cuaddu? E de aici seu abarrau. At nau, ndi tenit unu in Loceri in vendita. E apu nau, beh, ia a sciri de ube cumenciai. Comunque at insistu, seus calaus, dd'eus castiau, però ma dd'ollu provai, su mesi mesi 'e làmpadas. E beh, de chi seu abarrau, poi ndi fut benniu su tempus de de fai calincuna cosa. Ma e comente iat imparau? Imparau? Eh, cioè si fut postu... De idea. De idea. De idea, poita est unu puntillu, unu puntillu. Allora, tui dogna cosa dda depis pigai cun simpatia, poita chi nono non balit. Beh, circa ite cavoli mi fut partu, tanti fut parit ca fut s'unica solutzioni de podiri, beh. Ma e custus cuaddus, ma funt de una arraccia, cioè fatta apposta po arari? Custu fut giai omau po traballai e fut giai unu cuaddu spaciau. Infati deu apu nau, miga deu no sciu mancu de ube cumenciai. Si narat, custu t'imparat, su meri chi m'at bendiu, custu t'imparat, bah, t'imparat, va bè. E de aici seu andau, m'apu fatu is cositeddas mias, mi soi unu pagu incaminau e poi s'est cumenciau a aici a serbiri calincuna giornada. E candu apu bistu ca pagu pagu, non so, mi torrant su carradumu, narat cun s'impresa, tantu cussa impresa fut sempri cudda, candu ddi serbiat si teniat, candu foras, e de aici s'est andau. Però deu non nci pentzau mai de ndi 'omai, candu dd'omai 'eu, accidenti, chi poi chi ia sciri de ube cavoli ddu pigai. E ddus andau inguni, no no non so, in Campidanu sempri, capito. E si si ddus benit su meri e ci si dd'at bendiu su cuaddu? De de Loceri? De Loceri. E Bobori e Balloi. Balloi. Balloi, eh. Oh, poi cussu cussu cuaddu io. Ma e cantu teniat? Fut giai Fut giai beciu, fut, ca teniat bintiset'annus. E fut giai partiu. Poi de cussu, ecco, no isciu chi ddu connoscias, Annibali. E te a sangunau te. Mulas, Annibali Mulas. Si si. E cussu ddi ant unu cuaddu. E nd'iat pigau e iat pigau su cuaddu 'e custu. Cussu cantu uns tres annus mi fut durau, poita fut unu cuaddu giai 'eciu su propriu, ma insoma, mellus apu ia perdiu poi su numeru 'e is cuaddus chi. Ma ascurta, e custu cuaddu fut beciu, ma ite nd'iat fatu? Dd'iat macellau? Ma faiat a nd'apricari? E ite faias? Tui donas a su macellai ma non ti ti nant. Po po mesceria. Ma propriu po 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 no ddu tudai naraus. Po po ddu rotamari comente faint cun is Est incuna bocant incuna, cumprendi, poita non ti 'onant nudda a cunfrontu de ite ti 'onant, cumprendi. E de aici sempri sempri andai aici in cussa manera, cumprendi, però andant unu periodu propriu mali. Ma però su primu periodu c'est c'est ddu circant, ndi essiat traballu. Su traballu sempri, sempri su traballu. Po cussas bingias. Bingias e riargius, olia, no no su traballu essiat sempri, fut ca non m'andant beni a mei, poita Ah no ti Non andant beni, poita tui andas in cussu campidanu e te, custu est domau, custu est e arribat a innoi, unu specialmenti, apu portau innoi cumenti dd'apu andau sa mia po cumenciai, sempri ddu cumenciaus in sa mia. Po ddu provai. Sempri po ddu po ddu incaminai. Mancu mancu mancu. Ma però bitu peri. Unu est totu abituau in unu logu paris. E peri po is bois, anca is bois de Campidanu. Postus un'olla. Anca no andant beni, anca non funt. A sa perdi, deu ia perdiu su numeru aberu de is cuaddus chi ia provau. Poi ite 'olis chi ti neri, a unu certu puntu tenia, e ma poi ca si si nd'at peri mortu, unu dd'iant avvelenau, eh lassa perdi. E po ti nai, poi custu urtimu chi at essi cussu chi si bit in cuna, no, tanti. Si si, ma apu 'idu unu video acantu fut arandu, in cali 'ingia fut, anca fut in s'Arte Artena? Ah, in cuddas faiat totu quasi. Cussu est in unu rialzeddu poita deu po ddu carrigai custu poita ca aici bastat acostai a unu rialzeddu cussu nci sartat ai cun totu narradori cun totu cussu est propriu in cuna infati. Si si si. Acantu insoma quasi totu deu ddu serbia. Ddas faiat. Non solu in cuna, Sardegna manna totu. Ma poita in cussu periodu in bidda non nci nde teniat. Poita Seoni as cumprendiu ddi donat cuddu tziu Fara Ecco. Dd'iat lassau, però si bit ca sempri su meri est sempri un'atra cosa. E beh, certu. E poi a unu certu puntu ddi fut peri capitau unu, iat tentu unu incidenti custu Seoni, e nau, mi chi nci ddu 'ogu est fatu, poita fut giai traballandu in su rimoschimentu. E tandu at nau, chi ddas bolis fai, fai-ddas totu e bai. E infatti andat dopo l'uno o l'altro. Ma ascurta, poi issu at cambiau unu muntoni 'e cuaddus, totu de cussus cuaddus pigaus in Campidanu, a sa fini Torrucciu at decidiu de nd'domari unu. Oh. Ecco, nd'at pigau unu chena 'omari. E ddu, burrecu. E tandu tenia. Ah, giai de piticu unu burrecu. Burrecu propriu, e chi non. E tenia su chi ti, comente nai, primu de cussu tenia, apu nau, po riserva mi ddu lassu, finas ca mi incamminu beni custu, candu apu pigau cuddu ca ormai fut unu cuaddu giai andau, pigau, nci apu 'ogau e m'apu lassau custu, cumprendi? A fiore? A fiore custu, eh. Oh, mi nci apu papau totu s'istadi po ddu 'omai, no est chistioni chi, ca no est facili no Poi che peri segundu su s'istintu puru 'e s'animali eh. Nc'est masedu, nc'est unu pagu arrebellu. E beh ca non mi ite mi dd'apo 'omau e ma fut su fueddu ddi mancat. Cumprendiat. Totu cumenti 'olias tui faiat, no est chistioni. Tui per esempiu fusti traballandi, capitat peri arribas tui opuru 'olias abucai una chiacchiera, cumenti si podiat fai no E ddi nau, firmati pagu pagu, tui fusti camminandu, a unu certu puntu, firmati pagu, eh. E si firmat. E si firmat, non ti nd'azardat de si, peri cumenti nci nd'iat, cumenti nd'apu capitau, cumenti ddu firmas si nci cravat in sa sarmenta, non so, peri o ti nci papai, oh, custu nudda. Poi una 'orta chi ddu firmas, mancai essit abarrai mesu giornada, firmu cun s'arada, atacai totu, non si moviat, no, uh. Poi non est, beh, Ddu podiat nai cauladas e ddi narat, Mo ti ses pasau, eh? Cammina. Aici totu e aici fut. Ma ascurtami, e cantu podiat traballare unu cuaddu? Cioè cantu a sa die cantu oras podiat fare de traballu? Custu fut unu cuaddu prenu, là, non cretas chi essit, custu portat, non ddu bias mancai, mi, non est a nai. No, ma già dd'apu 'idu però in su video, si bidi ca fut unu cuaddu. Eh, ma ddu depias biri traballando, poita su cuaddu po poderai, ita 'olit? 'Olit chi andit a pagu, primu cosa, chi non siat fogosu. Poi castia su cuaddu po siat po traballai, siat po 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 poderai naraus oras traballandi, 'olit ca aici, chi andit sèliu e chi ddi 'etis a papai. Cosa 'ona, marolla, ite ddi 'etat, orgiu? Ah, deu ddi faia sempri su molu, deu tenia tenia peri su macininu, m'ia pigau e faia. E ite ddi faiat, nau, su? Su mòliu. Ah, su mòliu. Ddi moliat sa. Ddi moliat. E ite ddi 'etat totu? Faiat biada, biada, fà, opuru biada, orgiu, insoma, cumenti cuddu non est ca podis abarrai sempri minestroni, per esempiu, ddi cambiat sempri, no. Su cuaddu poi non est ca si ddu depiat fai biri, no. Si ddu depiat E tui abarrat, tui podias fai cuddas ot'oras, poita tui depis peri calculai de unu logu a un'atru puru. Ci fut logu scosciosu oppuru ci fut totu terrenu? No, est logu peali, chi tui logu paris tui podias abarrai meda ca. Certu. Guarda ca aici tenias asidu, però candu fut firmu tui si depias betai su tantu eh. Però, ma ascurta, ma sendo traballandu issu ddi 'etat a papare totu, si firmat, ddi 'onat a papare oppuru no? A mengianu ddi ponia sa sachetta deu, no? A mengianu. Prima 'e cumenciai. Prima 'e cumenciai, tui, deu primu de candu ndi calau, candu erribau a sa tua, no? Erribau a sa tua, deu ite faia, deu minimu po essi su prus pagu fut mes'ora prima chi chi erribau. S'ora 'e ndi calai totu s'aradu de sa machina, totu su chi serbiat, tu apenas chi erribàt ndi ddu calàs e ddi ponias sa sachetta. E cioè non ddi faiat su chirichitu a sa sachetta, non est chi ddi papat. E cantu, cioè, cantu cosa ci papat in d'una 'ia su, cioè unu pastu e cantu fut? Unu pastu, e dipendit cumenti ddu abarrat, segundu cantu ddu lassat. Cioè una launa e ducotto ci ddu papat totu? Cussu mancu ddu biat chi chi ddu chi ddu lassas, però Non fait mancu a nd'abusai poita ca, cumprendi, ddu depis tenni peri stabili candu est traballandu, poita chi ddu peri Ci si prandit meda poi non rendit. Non cuadrat, non cuadrat, poita cussu puru, non so, tui dopu chi bufat, e candu bufat, non credo, ddi provat scordiolu, deu po unu pilu nci dd'ia perdia custu. Poita fut a, cioè fut acanta de ddi fari mali sa. No no, est capitau ca propriu ca est capitau ca fut arribau su veterinariu chi no nci dd'ia perdiu. Allora deu cantu tengu s'erriargiu, ia arau custa totu a fai, no? Però seu arribau de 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 traballai, seu arribau e nci dd'apu, tantu apu una mete, fut giai siccada custa fai, e nci dd'apu scappau ancora, aici imoi si ndi papat. Miga cussu dd'at fatu su chilichitu, poita cussu ci papat fà e sedi, e sedi tu, perché bella ca ddi fut pigau poita ti ti gonfiat e po cumbinatzioni. E e issu fut arribau dd'apu lamentosu. Lamentosu. Si scudiat a terra e cumenciat a surrare. E dd'at cumprendiu addirittura cussu. Fut sa babbu fatu unu palloni. E dd'iat sarvau po unu pilu eh. Ma ite dd'iant fatu po ddu sarvare? Su veterinariu ite dd'iat fatu? Punturas. Ah, punturas. Punturas e poi dd'iat dd'iat nci dd'iat no isciu nci dd'iat imbucau sa sa manu propriu nd'iat bucau unu guantu Si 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 si. E dd'iat abertu unu Po ddi fari essiri s'aria Po ddu liberai. Po ddu liberai, bagajai. Certu chi fut custu chi t'apu nau. Si no si fut crepau. E fut unu capitali. Unu capitali. Deu ddu tenia dexi annus. Deu a chini dd'apu 'endiu, dd'apu nau, mi, po aterus dexi annus ti ddu garantu ca basti tui. Ci ddu tratis beni. Ma scherzaus. E dd'iant tratau beni? Ma lassa perdi. No, non dd'iant tratau beni. Dus mesis, custu dus mesis otanta chilus iat calau. In dus mesis. Non ddi 'ettat. Si ddu faiat biri. Però ddu sfrutat. E ddu sfrutat. Poita innantis biiat ca ello no, tui at tirau finas ca. Ascurta, e po ddu portari a is bingias, a su logu acanta depiat traballai, cumenti ddu spostat? Teniat unu coranta. Ah, unu coranta teniat. Teniat unu coranta. Carriat totu su coranta. Totu a pitzus su coranta. E po nci pigai a pitzus su coranta cumprendiat de totu, ubbidiat in deretura. Ubbidiat. Sigumenti eo in certu logu no, ammenti chi custa est sa 'ingia, totu custu, deu in certu logu nci apu postu su mainaleddu no, m'acossau, ddu aberia sa sponda e andàt a pari de su terrenu. Candu capitat de essi a cussa linea no, ammenti chi est cussa, su tuppetti puntau po nci imbucai aintru cun arradulu e cun totu. Uh lassa perdi. No, fut Una cosa, no est ca so narandudeddu po nci passai su tempus, no. Fut una cosa pazzesca, poita ca nisciunu nci creiat. Cussu candu, deu candu capitat peri aici in sartiarza, chi est, e capitat ndi depias fai pagu pagu innoi e pagu pagu innoi, mesu giornada innoi, mesu giornada innoi, e ddu lassau giuntu, nci dd'apicau a pissu de cun arradulu e cun totu, ddu lassau giuntu Peri s'aradulu atacau, ca si ndi ddu tirau. Abarrat firmu. Abarrat firmu e mi spostau. Deu a bias de de legi e peri calincuna cosa a arradigai, mi seu scaresciu totu. Se le leci, beh nuxi, totu cussa zona. E va va va. Argiola Onni. E gira Onni, sì, poita no est chi Mi parit fatu aposta, cumenti nci apu fuliau totu nci apu mi seu Propriu scaresci, no, scaresci in su sensu ca deu seu abarrau unu mesi chi deu pobidda mia tocat a m'acuai s'orroba chi no, deu a cudd'ora, cumprendi, deu mi ndi pesau, ma no ti ses ancora arrendiu contu ca no, immoi no. Apu abarrau po unu mesi sempri. Ma ascurta, Chistioni brulla no. No no, ma gei nci creu, gei nci creu. Ma issu traballat ogna dì, cioè, oppuru... Comenti? Oppuru, no, no, Deu de incumbi galligiau. Deu candu apu candu seu cumenciau a andai pagu pagu beni cun su cuaddu, deu po s'impresa mancu mancu prus apu nau, ma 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 una dì po si pasari issu, po si pasari pasari su cuaddu, no... Allora, deu poita chi me peri calicunu dd'apu sperdiu in cussa manera, poita ca deu peri a su noti, di notte lugori, notte lugori, No, non nau logu, ma logu bonu, eh, che abarrau, cumprendi? Oh, non m'est mancada mai, chi 'olia, uh, a sa deu peri chi essi 'ofiu iscaresci de inolla, de Lanusei, candu deu apu cumenciau, tantu apu cumenciau primu in Arzana, poi de Arzana, certu poita si passat oxi, ti, dat, oh, poita animali non nci nd'iat nolla, Totu. Loceri non ndi teniat, Arzana non ndi teniat, Biddamanna nemmancu. Apa ti potzu nai, Irbonu nienti. E tandu fui abarrau solu. Ma ddis comenti fusti non cretas no. Uh. E poi funt totu ingias acantu non passat mezu e tocat a mutiri. Ma peri acantu passat mezu, poita deu certu ddi narà, ma No, ddu fai beni cun unu tratori, ma deu apu bistu su traballu chi as fatu a cuddu. Poita sa terra dda girat 'eni, su s'aratulu. Non ti faiat dannu, poita cussu 'olit nai meda. Poita issu ddu girat cumenti 'oliat. Deu fut unu giocattulu po mei, adoperandudeddu 'eo. Chi dd'adoperas tui mancai ti podiat fai dispetus. Allora, preguntaddu mi, chi incapitat a Seoni, ca deu faia peri sa sua, cussa chi tenit a vicinu 'omu sua, no? Cussa parighedda. E no, sa ci di ca ddu pigu 'eo. Apu nau, chi ita 'olis chi ti neri, bai. No, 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 no andat. No andat. Cioè, ma mancu si tremiat, oppuru. No, no, tui circat de ddu. E cussu narat, ma poita, apu nau, non ti connoscit. Ascurta, e de candu fut piticu issu a piciocheddu ite ite ddu poniant a fari? Babbu suu ite faiat? Ite fut, massau, pastore? Teniat una pariga 'e erbeis, ma deu allegu de pitica beru eh, una pariga 'e erbeis, tocat a pigai burricu, porceddu, fatu tantu fut trula beru Candu fui andandi a iscola e deu, ah tui sighi ca poi ca poi giai ti sighi e poi ndi torras po andai a iscola. E no no, candu sighi, m'est passau s'ora e fut sempri aici. E allora dd'iant mandau una 'orta sa maistra chi e ite ndi fut bessiu, oh non bolit andai a iscola a mei no, e nci fut passai aici, ma non fut beru. Comunque prima is piciocheddus ddus poniant a traballai, cioè de de creaturas fut fut una cosa normali. Babbu mi narat ca issu ddu mandant a fari sa sa a arregorrai is angionis e teniat set'annus, cioè a set'annus, cioè Deu per esempiu a cuatr'annus apu perdiu a mama no, e lu cumprendi poi si fut torrau a coiai, però at tentu familia cun su segundu fillu, tando chi si bit chi no lassa perdi. Cioè un'infanzia unu pagu unu pagu Sa vida mica dd'apu non creta no, ma tribuliada aberu. E e militari dd'as fatu? Non dd'apu fatu, poita ca sa scusa 'e capu familia, a cussa data, cumprendi, e ma sola una mi nci at postu ca capu familia e militari nudda, cumprendi. E invece però iat decidiu de movere, de fai s'emigratzione, de andai a Germania. In su sessanta, poita peri in cartiera apu traballau Prima andare a Germania o dopo? Prima. Sessantatres. Poi mi fui bessiu, sigumenti dde fut unu fedali miu ca s'iant tirau leva, a Monte Biancu, cumprendi, in su traforo. Custu dd'iant fut benniu e apu nau, ma sempri, funt pigando sempri, ellu no. Erribat calincunu, custu non s'est interessau prus de mei, ah no, mi est in Ella su s'ufficiu, s'ufficiu, ma calincunu ca erribat calincunu, oh stiamo licenziando, m'at nau custu, aspetta ti ddu Nci fut abarrau mali. E fut sa prima 'essia, su sessantacuatru. E apu nau, andaus beni contus. E custu si fut. Fut andau po contu suu. Po contu suu. Ma poita dd'as contau custa faula? Poita ca ancora e ancora est macu, poita ca imoi est prus macu de tantu. Cioè non portat sentidu. Non portat, ellu no, est stetiu sempri là. Comunque, a merì ci si seus torraus a biri. E tantu su dinai no est chi essit comenti podiat essi oi no. E si fait acanta andau a papai eo in un'albergu isciu ca custu sempri lava piatti, porca Comunque ddu iat fatu una pariga 'e dis. Poi sa giobia fut libera E apu nau, allora ca abarru in cui a sciacuai pratus. Comunque su chi fut ca fut ti 'onat a papai e a corcai in una barraca, mica non fut chistioni de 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 Caru miu deu candu bia gru, poita fut s'unica attividadi, apu fatu sempri su manovali finas a tandu, a cantu bia gru andai chiedia Niente, pariat fata apposta, apu nau, bah, pigu, torra a passai cantu ia giai chiediu, e a sa fini custu ti fait, ma cosa sai fare, custu capu cantieri, cosa sai fare, apu nau, mi arrangio a fare qualcosa aici, ah si fait, dai dai E deu fut aici unu tabicu a metadi fatu, no, lassau chissà ite. Sighiddu? Si, finisci quello e poi ne parleremo. Poi per dormire mi at fatu biri ca fut in barracas tandu, eh, ma beni atretzau, fut un'impresa romana. E caru miu, fut bona sa paga, sa paga fut bona, ca su contu ca fui arribau a pigai centubintimilla francus a su mesi, eh. E po tandu fut meda. Tandu? Oh, deu no dd'ia 'istu mai in olla. Oh, ite ite, ormai prima de andai in cuna, fut una bella una dexini annus cun un'impresa de innoi. Poi no sciu chi dd'iscias cussu su palazzu chi est in cuna vicinu a Pratz'e Cresia, est stetiu sciusciau, mi acanta sa farmacia, pagu pagu no, cussu palazzu chi est. Ah, certu. Cussu, su meri fut tocaferru, ma tocàt su tocaferru candu dd'arremonat cussu là. Comunque, e fut a imbucai is cincu 'e mengianu. Ca fut a sciusciai, eh. Po mori ca nca faiat su pruini poita su curtzu no, chi no faiat, eh. A cincu 'e mengianu e a scapulai non ndi teniat orariu, là, fut a traballai ebbia. E a sa fini mancu unu contributu in cua. Eh. E sa paga? Paga? Lassa perdi. Sa paga est de trexentus francus, deu nant, no est chistioni chi. E comunque, a paragone cun cussu chi ddi nant in continente. No, lassa perdi, candu deu fui giai in America, candu deu soi presu. No dd'as partu Solu ca tandu non pentzas cumenti pois pentzai Eh, certu, si divertiat, tenia dexianoi annus, dai. Eh, certu, andat a si diverti. E fai, 'onnia su sabudu peti peti fut a ballai. E avanti E cosa chi ddi sciia tandu su tedescu cumenti cumenti, poita m'apu fatu peri cuindixi annus de esteru, eh. Si si. Po ti nai, in incuna Abandiaus cumenti. Eh, po si diverti. Oh, dde furint, oh, già dde furint già. Eh, bai, poita cancu nci dde fut sa su turismu. E andant a sciai, cumprendi. Eh, che. Intantu totu localis. Oh, localis e lu nono. Discotecas. Aici localis, però si si ballat diaberu, no est chistioni 'e brulla. Però ecco e dinai no est chi ti nd'essit a abarrai miga meda no, accidenti, cumprendi. Però fai sa primu niada, po torrai a su contu, fait sa primu niada a metà de porta, arradiau po nai no ndi ponit prus de prus de 'idda de de nii. E caro mio po ndi 'essiri est tocau a pigai una ruspa e at abertu totu is portas e ndi seus bessius foras. Eh, po primu, at nau, mi, chi nc'est de fai cosa aintru, su chi si podit fai aintru si fait, poi torrat a niai, arradia, non si bit, insoma, unu metru, unu metru, tudau, oltre sa porta, e tando at nau, mi, a chi no 'olit torrai, lessit su indiritzu e Ddu torraus a mutiri. E candu giai ddu torraus a mutiri. Però nci at passau mesis, mesis. Ma fut in s'ierru fut? In s'ierru, mesi 'e ottobre, aici. Caru miu, passat mesis, passat mesis, poi mi fut bessiu po andai in Germania e ndi fui andau. E ue fut andau? Cali citadi fut? Aua, in Germania. Cali citadi si ddus benit? Sa provincia est Ludwigsburgu Ma propriu sa 'idda bidda e no est citadi, bidda, una 'iddixedda, una 'iddixedda in cui a cussa data furint peus de nosu inguni là. E furint is porcus, is bacas, is istaddas in mesu sa 'idda, no est chistioni chi. Uh! Tandu Poita furint ancora costruendi, torrandi a fari dopo sa guerra. E sa 'idda si ddus benit su nomini? Plaidenzaim. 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 E sa citadi prus a vicina cali fut? Bietigheim. Candu candu traballada cun su cuaddu, candu andat a arari, e sa genti pagada? Non sempri. A chini a chini cumenti nau, si bieus, custu si bieus Tui puru ormai tenias spesas, no est chistioni chi si bieus ma nci passat peri unu mesi, duus, cumenti peri annu. E tui insoma, chi tui totus ti fiant aici depias fai. E deu parit chi podias galligiai, depias, su fatu ca nc'est custu, tantu ddus tenia peri totus in domu No est chistioni 'e brulla no. E tui depias mantenni su cuaddu, ti depias mantenni tui totu sa familia chi tenias. E tocat peri andai certas bias a ddi nai, ma A sollecitai. Scaresciu ti ses, cumprendi? Certu. Deu castia ti ddu depu nai cumenti est, a s'urtimada mi soi propriu agatau via. Certu. Però peri po su sensu ca nc'est custu. Chi unu essi pòfiu fai cussu stessu mistieri, deu dd'ia depiri nai de s'inìtziu, domadiddu tui s'animali. Non ca non de ddi nai no ddu facas cussu mistieri, no, antzis dd'ia nai. Lassa s'impresa e fai cussu, ca bis ca ti torrant is contus. Torrat prus a contu. Torrant is contus. Certu, est prus responsabilidadi, però a su mancu. Certu, però ti torrant is contus. No est ca, poita ca peri a chini dd'apu, oh non nc'at prus traballu, non nc'at, certu, tui depis traballai onestamenti e depis essi peri onestu in sa paga, in su chi Peri peri in sa paga depes essi onestu, non ca deu bis ca cumenti cumenti candu nci dd'ia fuliau su cuaddu, deu ddi ca furint in dus e ddis ia portaus totu a ddi fai biri su e e totu custu, e apu nau totu custu, primu ddis ia fatu biri totu su chi tenia in olla in Artzia E poi nci fut acabau totu s'artegamanna, totu custu, e apu nau, est chi tengu in bidda, est chi tengu de Irboni, ndi tengu de Loceri, ndi tengu e de de Elini e ca fut tropu, va bè. Candu a unu certu puntu at nau, ma su cuaddu est ancora su suu o de o de custu Poita finas a tando furint cunvintus ca deu a custu si dd'ia lassau su cuaddu, poita deu sempri andau cun custa protesta, e deu ddi narau sempri, mi, acabando solu pocu, un'ateru annetu podit essi e poi non nci dda facu prus, insoma circau sempri custa, poita m'intendia mali aberu, no est chistioni 'e brulla. Candu poi apu nau, mi ca deu su cuaddu dd'apu 'endiu mi, no non nc'intru prus, oh, ant piatau totu. Ma no ddus ant Antzis ant nau certu, ma non bollu mancu ci torrit a passai inoghe, poita faiant tropu dannu. Faiant dannu e ma ddus rispetant poita pensant ca traballant po contu suu, po contu suu e. Poita nc'est custu, primu cosa iant aumentau sa giornada, ma miga pagu, meda, poi si faiant pagai su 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 trasportu, là, su. Ah, su trasportu. Poita cussus puru portant unu unu fuoristrada, no, unu fuoristrada e portant cantu ddus ponit unu carrozzinu, no. Ah, ecco. E ddus portant dus cuaddus, no. Allora, faiant dannu, chiediant, faiant su traballu mali fatu, chiediant in prus, si faiant pagai peri su E tandu basta. Ma ascurtadi, ma e cantu fut sa giornada? Cioè, issa cantu pigat? Deu pigau centottanta. Centottanta, a urtimu. E invece a s'initziu, si ddu su benit, cantu fut? Eh, a s'initziu centu, centumila francus. Centumila francus. Centumila. In s'ottantases. Ah, ottantases. Ottantases, ottantacincu, ottantases, dai. Si, si. E ma e fut sa giornada e cantu fut? E cantu oras Cioè fut a ora e prus a mancu e comente fut? No, no, sa giornada fut calculada po. Po otto oras. Po otto oras, ah, ecco, po otto oras. Po otto oras, ma tui chi ndi 'essias primu s'importanza chi, poita medas ndi ciapant, mi no la è una giornata, ti narat no, su meri, è una giornata, castia a biri tui, e tui chi ti scavulas prima, s'importanza chi su traballu essit fatu, 'ollu nai chi essis soddisfatu.